Coba lihat deh. Ini beneran sawah kita. Hah? Ya ampun. Apa kek? Kakek terharu ya? Kakek sedih. Siapa yang mindahin sawah kita? Terus siapa yang mindahin sawah orang kemarin? Beneran. Tapi kek, ini beneran sawah kita. Beneran. Beneran kek. Ini beneran sawah kita? Oh. Serius? Yeah, alhamdulillah. Akhirnya kita punya sawah sendiri. Terus kita kagak kerja sama orang lagi. Nanti malam kita bisa makan nasi. Alhamdulillah, kek. Ya ampun. Ayo besok kita panen lagi dah. Ayo cepetan. Miun. Midun. Kok benihnya kagak ada yang aneh? Sama aja kagak ada yang beda. Lah iya, ini kan benih yang baru ditebar nih. Kagak ada yang aneh perasaan. Ya udah, gimana kalau kita ambil aja nih benih yang udah ada di sini. Terus kita tunjukin deh sama juragan Rojak. Nah, bener tuh. Yang penting anak bini pada bisa makan, biar dapat bayaran dari Bang Rojak. Tapi kan benih ini kan baru numbuh. Bentar. Nah, tuh di situ tuh benihnya udah numbuh gemuk-gemuk. Wah iya noh, kita ke sono aja yuk. Bibinya pasti bagus-bagus, pada matang-matang. Yuk. Wah. Nah, ini nih. Gemuk-gemuk kan? Loh, ini kan benih kebo ireng yang udah kita coba buat nanamnya. Iya. Tapi gemuk-gemuk nih. Ya udah, kita ambilin aja yang banyak. Ayo. Betul tuh. Lihat deh mereka. Kok mereka ngerusakin tanaman ya? Jangan-jangan mereka pencuri. Cepetan. Udah. Udah cukup kan? Udah. Gimana kita takut-takutin mereka dengan koleksi animasi kita? Koleksi animasi kita yang mana? Koleksi animasi kita kan banyak. Gimana kalau kita pakai animasi T-Rex aja? Kok T-Rex lagi sih? Kan kemarin pas kita pakai animasi T-Rex, orang-orang pada suka nontonnya tuh. Oh iya, boleh. Yaudah, sekarang kita satuin kekuatan kita ya. Dengan kekuatan pri kemanusiaan. Dengan kekuatan pribahasa. Dengan kekuatan prihatin. Muncullah T-Rex! Aduh, kenapa ini? Kok jadi goyang? Tiker! T-Rex! Bener kan? Maksudnya itu. Lari! Kabur! Mang Jaja, Mang Jaja. Ada apa? Tolong panggilin juragan dong. Ada apa sih? Ada perlu nih. Benihnya udah dapet. Oke. Tunggu sini ya. Wah, kita bakalan dapat banyak duit nih dari juragan. Pastinya. Gimana? Dapat kagak benihnya? Ini dapat tuan. Tapi maaf ya juragan, Aye kapok juragan. Aye kagak mau lagi ke sono. Aye dikejar T-Rex sama yang lain. Yeay, Yang namanya hutan, ya pasti ada hewan buasnya lah. Yang penting kan kalian kagak dimakan. Ayo aja kalau kapok-kapok berburu ke hutan tuh. Ya kan, Mang Jajang? Iya benar, Juragan. Emangnya Juragan berburu apa? Berburu diskon. Juragan, ini benihnya kayaknya pernah saya pakai deh. Tapi sekarang udah nggak kepake, soalnya nggak numbuh. Emangnya ini jenis apa sih? Itu jenis kebo ireng, Juragan. Warnanya butek, hitam. Tapi bijinya gemuk-gemuk, Juragan. Nah, kalau benih ini jadi tumbuh, petani bakalan untung besar, Bos. Hah? Kebo ireng? Itu kan benih padi yang ayah hilangin di hutan. Jangan-jangan itu benih padi ayah, Juragan. Yang bener, Mang Jajang. Saya juga, Juragan. Berarti kita bisa ngaku kalau ini padi kita. Bener, Juragan. Yang penting ini tanam dulu deh. Di mana, Juragan? Di hidung lu. Ini sawah lah. Sawah yang mana? Kan semua sawah Juragan sewain. Gara-gara Juragan deket sama kembang desa. Udah banyak keluar modal. Nggak taunya dia malah nikah sama laki lain. Jangan gitu dong, Mang Jajang. Jadi inget lagi, jadi sedih. Oh, Juragan, kok nangis sih? Orang begitu doang. Udah. Nih tanamin tuh. Iya. Ini Juragan. Iya, ntar gue bayar. Kalau padinya itu udah pada tumbuh. Aduh, jadi sembuh nih kepala gue nih. Kok jadi sembuh? Iya, gue kalau lagi kesel langsung sembuh. Udah, lu sekarang bantuin gue nanam padi di belakang. Ntar kalau udah numbuh, pasti lu dibayar sama juragan gue. Silakan dimakan yang meriah. Yang mulia. Aku nggak bisa makan. Nggak bisa makan kenapa? Kan punya mulut, kecuali mulutnya rapet. Aku mikirin anak kita. Gimana kabarnya? Di sini pas. Sabar Bunda, jangan menangis. Kan masih ada Meme. Nanti kalau kakak lapar juga balik lagi. Udah gini-gini emang squishy. Turunin. Kok Meme yang nangis? Tadi kan Meme yang nenangin. Aduh, dia di mana? Dia di mana? Dengan siapa semalam berbuat? Apa supaya? Hus, kok malah nyanyi sih? Di sini aku menunggumu dan bertanya. Ngapain sih ikut-ikutan? Lagi sedih, malah nyanyi. Udah Bunda, lama mulu. Udahlah, emangnya kita bisa apa? Kita hanya bisa berharap supaya anak kita baik-baik aja. Dan supaya dia cepat sadar. Dan kakek sakti itu cepat memulangkan anak kita. Udah, abis ini kita berdoa ya. Ya udah deh. Dayang, ini kapan latihan harinya? Sebentar, tunggu Tuan Putri Akila. Kalau kita duluan latihan, nanti diomelin lagi. Oh. Permisi. Belum mulai ya latihannya? Ya, Bu. Sini. Itu bukannya mainan aku. Jangan-jangan kamu pencuri ya? Enggak kok, aku nggak nyuri. Sini, aku lihat. Itu kan benar. Ini boneka yang dikasih sama mami aku. Kamu pencuri ya? Pencuri. Ayo bantuin teriakin. Ayo cepetan teriak. Pencuri. Kami bukan pencuri. Pencuri. Kami bukan pencuri. Enggak Putri, dia nggak mencuri. Tadi ayah yang ngasih, lagian juga permaisuri ngizinin. Hah? Nggak boleh ngasih-ngasih tanpa seizin aku. Itu pan mainannya udah dibuang. Kamu tuh dayang siapa sih? Dayang saya atau dayang dia? Awas. Sabar ya, Mei. Sini biar aku benerin bonekanya. Makasih ya. Maaf ya, Mei. Tadi kami cuma bisa nonton aja, gak bisa bantuin kamu. Iya, soalnya dia sepupu kami. Kalau kami gak ngikutin dia, kita bakal diomelin oleh tante.